Un vieux maître excellent de l'école lombarde n'a certes pas créé ces tableaux d'un seul jet, dont leur style absolu témoigne du projet de ne confier rien dans la main qui hasarde. La Joconde n'est point parfaite par mégarde. Il achevait les yeux, la bouche, puis il songeait, chaque ligne en son tour logique s'allongeait, et l'ensemble palpitait vie et vous regarde. Dans l'exemple du peintre insigne, je voudrais saisir tous les accents et rendre tous les traits de la femme, en laissant chacun une œuvre entière. Et rattachant le tout d'un plastique lien, composé dans la forme, honneur de la matière, une grande figure au front olympien. Le sonnet des yeux. Le soleil des beaux yeux ne brûle que les tue. Plus tard, il s'affaiblit. Plus tôt, il faut attendre. C'est un rayon d'avril, parle encore et trop tendre, n'échauffant que la grâce au lieu de la beauté. Au solstice de l'âge, un instant arrêté, c'est un feu qui ferait revivre un cœur en cendres, une flamme dorant avant que de descendre l'épanouissement de la maturité. Pourtant, un jour plus doux tremble dans l'aube blanche. On dirait que du sein de l'ombre qui l'épanche, mystérieux, il garde encore de la nuit. Le ciel profond n'a pas dépouillé tous ses voiles. Parmi l'azur, il semble oublier des étoiles. Et dans les yeux de vierge, une aube monte et luit. Le sonnet de la bouche. Ô lèvres, fleurs de sang qu'épanouit le rire, frais calice du souffle et rose du baiser. Oh, malgré moi, revient mon rêve se poser, si douce que les mots ne peuvent pas le dire. Lèvres, coupe d'amour après que l'on aspire, désireux de l'ivresse et craignant d'épuiser. Le buveur délicat a peur de vous briser, et lentement avec extase je vous attire. Je vais tarir ma soif à vos calices clairs, à votre humide bord irradié d'éclairs, je boirai comme on boit l'eau d'une fontaine. Versez-moi la caresse, irritante douceur. Aux lèvres, souvenir, espérance lointaine, dont je veux mordre encore la fragile épaisseur. Le sonnet des dents. Derrière l'épaisseur et le pur incarnat des lèvres, qu'en passant fait palpiter la laine, on entrevoit les dents découvertes à peine, comme une aube à travers de frais rideaux grenats. Ce n'est rien qu'un rayon, un filet délicat, dans la bouche pourpre étincelante et saine. La parole les montre en blancheur incertaine, le rire, plus ouvert, en révèle l'éclat. Sur la suavité des lèvres amoureuses, attirante aussi, ou luisée dangereuse. Voluptueusement, vous nous blessez un jour. Blanches dents sans pitié, petites dents aiguës, qui déchirent le rêve et faites que l'amour boit les baisers ainsi que d'amers ciguës.
Le sonnet du nez. Ouvert à la fraîcheur des roses embaumées, le nez, suite du front classiquement étroit, se dessine un peu grand, irréprochable et droit, dans la convention plastique des camées. La plus belle parmi les mortes bien-aimées, Cléopâtre, la reine qui m'en rêve croit, avait ce nez petit don, mais qu'un charme froid, la grâce fit qu'Antoine oublia ses armées. J'aime encore le nez des juifs, pâle et fin, dont la narine rose anime le confin de la joue, y palpite et s'enfle sensuel. La colère le plissé, le dédain le tour, et l'on voit, frémissant tout entier dans son aile, le grand amour sans peur, sans mesure et sans tort. Le sonnet du front, ainsi que la lueur d'une lampe d'opale, veillant dans une alcôve devant un hôtel. Ici, rayon d'amour, soupir immortel, le fait de la pensée éclaire le front pâle. Ta lucide beauté ne connaît point le hâle, ni les molles longueurs des roses de pastel. L'impeccable orgueil de tes lignes est tel qu'il saurait démentir les tortures du râle. À la fois transparence et reflet précieux, tu sembles répéter la lumière des yeux, dans ta blancheur d'hostie et ta rigueur de pierre. Ton étroitesse est comme un abri délicat, car l'âme ne luit pas toute sous la paupière, qui concentre et dérobe à peine son éclat. Le sonnet des cheveux. Le flot de ses cheveux a baisé le soleil. Il en est demeuré rouge comme une aurore. Il brille sur la tête auguste et la décore, comme un ruisseau coulant dans un pays vermeil. Les profonds cheveux bruns embaument le sommeil. Les cheveux blancs sont doux, et miel exquis les dore, mais les roses sont plus beaux et plus puissants encore, et leur rayonnement en flamme est pareil. Onde au cours puissant, mon désir s'abreuve, ruisselé et roulé éparse comme un fleuve, et fait à la chair un linceul endormant. Je veux sur le lit blanc des tièdes encolures, comme un noyé, comme un lascif, éperdument, plonger mes mains dans l'or vivant des chevelures. Le sonnet de l'oreille. Elle serait la nacre au bord des coquillages, si le nacre aille ses humaines blancheurs. Elle serait la rose et le satin des fleurs, si les roses vivaient au barreau des treillages. Il semble qu'une fée, en de lointains pillages, ait pris leur éclat frais à toutes les fraîcheurs. Leur coloris est fait de toutes les couleurs, et la lumière y trace, exquise, des sillage. C'est la volute et c'est la conque. C'est la chair, devenir arabesque avec son lait clair, au précis d'une loi d'harmonie ancienne. Et vous avez, malgré la dot du sculpteur, des airs de curieuse et de parisienne, qui fait des mots et qui provoque le conteur. Le sonnet du cou.
Un grain d'ambre fondant et roulant dans du lait, ou la goutte de miel d'une abeille importune, un éclair de soleil dans un rayon de lune, un peu d'or sous la pauprée comme en un filet. Voilà les tons subtils du cou, si l'on voulait l'avouer, que l'on soit blonde, châtaine ou brune. Mais le contraste fait la neige sur chacune, des épaules plus blanches, et le charme est complet. Droit, il porte au repos, comme une fleur insigne, la tête, puis se penche onduleux. Et le cygne, s'il avait cette grâce, aurait ce cou charmant. Puis il se renverse avec la bouche qui se pâme et trahit, sous l'effort d'un léger battement, dans sa réalité le tout souffle de l'âme. Le sonnet des seins. L'éclosion superbe et jeune de ses seins, pour enchaîner mes yeux fleuris sur sa poitrine, tels deux astres jumeaux dans la clarté marine, palpitent dévolus au suprême dessein. Vous contenez l'esprit loin des rêves malsains, noble rondeur, et froide la pudeur chagrine. Et c'est d'un trépied que mon doigt vous bérine, lumineuse parmi la pourpre des coussins. Blanche sérénité de l'océan des formes, quelquefois je vous veux, sous les muscles énormes, géantes et crevant le moule de mes mains. Plus frêle, mesurant l'étreinte de ma lèvre, vers la succession des muets lendemains, conduisez lentement mon extase sans fièvre. Le sonnet des bras. Oh, la plus douce et la meilleure des caresses. Autour du cou de bras enlacés simplement. Premier mot du désir. Premier rêve d'amant. Et premier abandon de toutes les maîtresses. Puis vaincu et jeté parmi le flot des tresses, comme le fer tenace arraché de l'aimant. À l'ombre des rideaux, le long apaisement, des suprêmes langueurs et des molles paresses. Et quand l'âme et les sens rassasiés, l'esprit, clairvoyant vous regarde, il voit et vous décrit, relevé pareil aux anses d'une amphore. Du poignet nu 120 bracelets de métal, et du coude le blanc des rougeurs d'aurore, à l'épaule au parfum plus doux que le santal. Le sonnet des mains, blanches, ayant la chair délicate des fleurs, on ne peut pas savoir que les mains sont cruelles. Pourtant l'âme se sèche et se flétrit par elles. Elle touche nos yeux pour en tirer des pleurs. L'épure et la nacre ont formé leur couleur. Un peu de rose fait qu'elles semblent plus belles. Les veines, réseau fin de bleuâtre dentelle, on vient effleurer le plastique pâleur. Si frêles, qui pourrait redouter leurs caresses? Les mains, filets d'amour que tendent les maîtresses, prennent notre pensée, prennent notre cœur. Leur clair beautément et leurs chaînes sont sûres. Et ma fierté subit, ainsi qu'un mal vainqueur, les mains, les douces mains qui nous font des blessures.
sonnait du ventre, appuyé sur le rein et sur les contours blancs des cuisses, au-dessous des merveilles du buste. Le ventre épanouit sa tension robuste et joint par une courbe exacte les deux flancs. Les tissus de la peau sont à peine tremblants du souffle qui descend de la poitrine auguste, et leur nubilité sur les hanches s'ajuste et s'y fond en accord superbe et saillant. Un enveloppement de caresses ou de vagues en termine la grâce et dessine un pli vague des deux côtés sur la solidité des chairs. Au milieu, sur le fond de blancheur précieuse, le nombril, conque rose et corolle au plus clair, entr'ouvre son regard de fleurs silencieuses. Le sonnet de la jambe, comme pâlit la joue baisée de l'amant, une invisible lèvre touchait la peau rose aux chevilles. Le sang glorieux les arrose, sans que leur neige en soit moins blanche seulement. Aussi qu'un peu plus haut le divin gonflement de la chair semble un marbre où la sève est enclose. Le genou souple règle à son gré chaque pose et conduit l'action du pas ferme et charmant. C'est la vigueur, c'est l'élan des chasseresses, ou, dans le geste propre au plastique paraissent, la détente du grand repos oriental. Et l'on songe à Diane, offrant sein de lumière, parmi ses nymphes, près des sources des cristal, la plus svelte, la plus superbe et la première. Le sonnet du pied. Je veux, humiliant mon front et mes genoux, prosterner devant toi comme on est quand on prie, sous le ciel de tes yeux qui font ma rêverie, baiser pieusement tes pieds petits et doux. J'étancherai, gardant tout mon désir pour vous, la grande soif d'aimer qui n'est jamais tarie. Ô petit pied, trésor dont la beauté marie, la rose triomphale éclaire aux lys jaloux. Vous avez des frissons subtils comme les ailes, non moins immaculés que les mains et plus frêles, à peine vous posez sur notre sol impur. Pleureux, lorsque ma lèvre amoureuse vous touche, je crois sentir trembler, au souffle de ma bouche, les oiseaux retenus captifs, loin de l'azur. Le sonnet de la nuque, comme un dernier remous sur une blanche plage que les flots refoulés ne peuvent pas saisir, sur la nuque que mord le souffle du désir, un frisson de cheveux trace son clair sillage. Frisson d'écume d'or, si vivante que l'âge se connaît à la voix et qui semble choisir l'école dont la beauté modelée à loisir a les imperfections antiques de moulage. En extase penché, l'oreille pour horizon, l'oreille à qui l'amour porte mon oraison, l'oreille, bijou fait en rose de coquille. Et ma bouche oserait baiser l'éclat vermeil des minces cheveux fous brodés par le soleil, dont la confusion étincelante brille.
sonnet des épaules. La courbe n'eut jamais d'inflexion plus douce, excepté quand elle est le sein pur et charmant. Elle laisse tomber leurs ondes mollement, dans la succession des lignes sans secousse. Une ombre d'or que font des duvets et des mousses. Elle est seule en fini, l'épanouissement. Les songes légers qui viennent en aimant, se relevant dormir au bord des tresses rousses. Opulentes, sans rien qui sente la maigreur, elles ont, n'étant pas sujettes à l'erreur, impeccabilité de marbre des déesses. Nul voisinage exquis n'est pour elles gênant. Elles n'ont pas besoin de faire des promesses, car elles sont un tout suprême et rayonnant. Avant-dernier sonnet. Les Grecs, pour honorer une de leurs Vénus, inscrivaient Callipyge au socle de la pierre. Ils aimaient, par amour de la grande matière, les vérités des corps harmonieux et nus. Je ne crois pas au sophossement ingénu, à qui l'éclat du beau fait baisser la paupière. Je veux voir et nommer la forme tout entière, qui n'a point de détails honteux ou malvenus. C'est pourquoi je vous loue, ô blancheur, ô merveille, à ces autres beautés égales et pareilles, que l'art même, hésitant, tremble de composer. Superbe dans le cadre indigne de la chambre, l'amoureuse natura, un divin basé, sur votre neige aussi met deux fossettes d'ambre. Dernier sonnet. Après les yeux, après la bouche, après l'éclat des cheveux, poursuivant la grâce du poème, je ne rencontrai pas une beauté suprême qu'une autre, sans pouvoir lui nuire, n'égala. Mais ceci est clémenteur bien plus que délicat. Ses pudeurs a poussé les feintes à l'extrême. Voici qu'il a flétri ce dernier sujet, même avant qu'un simple trait de plume la marquât. Donc mon œuvre sera par moi-même meurtrie. Au lieu du nu superbe, un pli de draperie dérobera la fuite adorable des flancs. Encore il se peut bien qu'un vil regard indique ce voile, malgré soi moulant les contours blancs, comme une invention de Vénus impudique. Épilogue. Mon esprit, secouant ses ailes de corbeau, a voulu fuir le poids de l'ombre coutumière. Son vol a monté vers la splendeur première pour étreindre et fixer le poème du beau. Si je n'ai pas tenu sûrement le flambeau, c'est que j'aurais tremblé, vaincu par la lumière. Si tu n'as point surgi, déesse tout entière, c'est qu'au moule parfois l'heure laisse un lambeau. Pourtant j'aurais voulu te dresser toute nue, blanche création de la force inconnue, dans le rayonnement de ta réalité. Mais j'aurais simplement montré du doigt ta forme, dépassant, par le seul effet de la beauté, les efforts monstrueux de la matière énorme.